Ngũsya kũtonyeka ata? Ndakwosie mu ngũi sitũ. Ai. Atendewe. Ũthenyo. Wangamalia inya wa Yesũ. Ũndũ ũtonyeka ata? Akwa ndiĩsĩ mũndũ mũũme. Ũthenyo, ũthenyo nũsu. Kathengeangĩa maiki vanini, ene vau. Yaani ndwaikalĩla kĩvĩla kyu. Ai. Wĩ mbandinĩ ya Yatta. Nĩ mbandinĩ ya Yatta. Wese uma kwa Yatta. Nĩ Malũinĩ, ndyaĩkala vu. Ĩndĩ nĩwekala ya mbee. Yes. Maswili ũtinamba ũvindũa makekala mala ma Harmonize. Ũmũchenjie kila. Ĩsĩ ndendeea mbathi syaku ĩ. Ona ĩla watwaa kwa Keni wa Maria. Kwanza waumie mbandi ĩsu, wethĩa ve ĩwasya yambĩĩa kwa. Yu vaa kwaku ve ĩwasya nĩw'aa winĩte, ũkethĩa ndiũmanya ĩ. Kana wĩthĩaa ũvangĩte ũu. Kana ĩkĩtaa ũliko kwa bahati ũkethĩa ndwĩsĩ kana ĩlikaa ũu nũndũ. Yu tonya ĩthĩa mwinĩte wasya, na vaa yethĩa ũyũ ũkoka mwĩĩa kwotheea. Nĩkũelesya atende. Kokela, kwaete, kwaete mĩio yaku, kwaete, kwaete, kwaete mĩio, kwaete. Gĩtawa chong'e. Kũu no wĩthĩaa wĩsĩ yu. Ĩ, ĩ. Vathi wĩthĩaa nonany'a ĩto vandũ vavonokaa ũtesĩ. Ikwa twine kwaete, kwaete mĩio, kwaete, nyinĩte yũlũ, na yĩkĩa chong'eo kyu. Kwaete, kwaete. Kwaete, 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 naku, kwaete, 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 wĩ ũlũ. Aya, tũlike vo. Kwaete, kwaete, kwaete mĩio, kwaete, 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 kwaete mĩio, kwaete, kwosa, kwosa, kwosa mbakĩ, kwosa, kwosa. Kwosa, kwosa mbakĩ, kwosa. Oh, vau nĩvo ngwenda kwosa. Watea. Kwoou no wĩthĩaa wĩsĩ, no wĩsĩ sabu ĩ sound ya ata? Ĩ sound ya tokwĩsaa kuma off key. Ĩkakũlya. Ĩmbiti na ikine, tena ikine. Aiye kwete ikine, lakini kwete ai. Nĩ mũno mũndũ ũcio atialĩti vaini. Waĩlye itondo ta chao ende. Ũndũ kĩla sya wĩkwata vandũ ĩthĩa, ona kĩndũ kĩvakanĩte na kĩngĩ. Tondũ wonaa wendete nĩ kuma, aiye. Ta wendete kwĩtethya kĩĩ kĩnene, aiye. Yani wĩthĩa yu, wĩsa, wo mũndũ wonaa ko kwĩsa ũvĩtũkany'a. Wakile wendete, wendete aiye kukwa ũkethĩa ĩ. Tita wĩw'a ĩsu wĩ. Kwaete, kwaete. Kwaete mĩio, kwaete. Yu ĩthĩa nĩ wende, mana mũndũ wesa ũvonoka vaini. Ĩndĩ ve wathi yaku nĩ vata nayo. Ũsu yu nĩ volume 10. Si volume 10. Nĩvo ũsu ũkwĩtwa Osa Nguma Mwĩai. Na ve ũngĩ ũkwĩtwa ata vo? Katendeleke Moyo. Katendeleke Moyo. Sikũkũ Vigilante. Sikũkũ Vigilante. Asu na nyuma vangi meva. Meva Vigilante. Mũnyuma vangi ũkwĩtwa Mbakĩ. Nyie nĩnyĩtwe wangũ mũno, ta mũjongi ũyũ ũkwĩtwa Ndawa. Na nĩmo ngũvinga kyathĩ, vena kyathĩ ngũvanga kwakwa Mbakĩ. Vigilante kwakwa mbaa, ilĩlya ũmwete ya sikũkũ, ĩla matukũ mevika. Ĩwasili kwete, mwana ĩwasili. Yes, baba weta. Ngai wasili ya keni, Ngai. Yani, ya kwa Yatta. Waumie Ngai akavoka. Pekuwe kukasya ĩ. Kwa inenge, waino, vala nakũngamia ũkaũngamĩla vu. Ehe. Mũnyuma vangi ũkwĩtwa Mbakĩ. Ene, kwene kwĩtwa Mbakĩ. Ngai, mana, we wauma kwa keni kĩndĩ. Ngai wasya yu kweta, au. Ĩndĩ na ndũnesa matavye masyĩtwa maku ala me kĩvandĩnĩ, wamba ũmatavye kwanza. Masyĩtwa asu me kĩvandĩnĩ nĩngũweta, lakini nĩtawa na andũ ala manywie ndua. Ndua nĩ nyaũ ũsu? Mbingĩ. Mbingĩ? Ĩĩ. Ala mokie kwĩminda? Ĩĩ, nasyawa. Ehe. Mbingĩ nĩ Maki. Nĩtawa Justus Kyalo Mũlandi. Ĩĩ. Lakini asu nĩtawa nĩ inyakwa e thayũ. Na ĩka kĩvandũ ĩthĩa ve vandũ vangĩ ũmatũmĩa? Nĩ vaingwa. Nũndũ ala Nĩ masyĩtwa maingĩ. Nũndũ ala mesikie mawathi. Ala mesikie mawathi. Mbakĩ, Mbakĩ. Nĩtawa Mbakĩ, Mbakĩ nye. Ehe. Kĩmoo, kũkoloka itandani. Ona no wĩtane Mũsyaũ, lakini Mũsyaũ nĩ bandi. Ĩĩ, ona Mũsyaũ. Andũ aingĩ monaa ta nĩtawa Mũsyaũ. Ehe. Mũsyaũ nĩ bandi. Kweli wetawa Mũsyaũ? Nĩ area ya kwitũ. Bandi yakwa naĩle kwĩtha nĩmĩtaa Kyangunga. Ũndũ kwitũ nĩ Kyangunga. Nĩng'ethanĩtye na nduka sya Kyangunga shopping center. Iko nini vakuvĩ na va? Mũlango. Kitui Central. Kitui Central. Ehe. Kwitũ nĩ Mũlango. Ehe. But Kyangunga naw'a yenda ũthiana na Kyanganga. Oh, wona weta mbandi Kyangunga. Kyanganga, andũ Kyanganga. Kakakuilĩlwa vu nĩ Kyanganga. Vetawa Mũsyaũ nĩ ĩvia, no vio ĩnene ũu. Nĩtawa Mũsyaũ. Ĩvia. Aisye via yu nĩwe promote mũno we. Wĩ Mombasa ũkaasya mũsya wĩw'a ĩla mbandi. Kana ũmwe ĩla mbandi, mwana ũsu wa mbandi. Akaĩ nĩ via. Nĩ via. Twasyo kilomita 2.5. Ĩndĩ mwana wĩ mawathi maku meo mũyo. Katĩ wa mbathi imwe syaku, yu wathi ũla, one wathi iko ndevata nayo. Kwanza yu, ona ngesa ũthiũ mbandinĩ ĩngĩ. Nendo request wathi, na mwana kweta thingithegwa mwana. Ndo kwenda. One wathi wathinĩte. Endekie, nĩendekie. Mpaka ũmũnthĩ nĩendekete. Jeni. Mami Jeni. Jeni, kĩtimba kono kĩweta. Jeni. Mami Jeni. Jeni, kĩtimba kono kĩweta. Na ndanzinĩ mwina ũndũ ũngĩ inyowe. Aiye. Andũ methĩaa ĩ. Methaa mendara. Nthĩ ĩno ya Ngai, nthĩ ĩno ya Ngai ko nĩyathũkie. Andũ mendetwe. Mendetwe athũku. Saa 5 na ndatĩka 38. Na nĩ nake etawa Justus Kyalo wa Mũlandi. Andũ asu ona ndevatata mũno, mũno vyũ. Nũndũ andũ maimwĩsĩ namo. Mesĩ Mbaki. Kĩmoo. Mũkoloka. Mũkoloka. Alani. Alani. Ĩmũsyaũ. Laundi ũ ĩtwa Tamu. Laundi ũ? Tamu. Tamu. Yes. Nĩwĩsĩ kwĩyandĩkĩthya na Safaricom. Ii nĩ saa 5 sya kĩoko na syĩna ndatĩka 38 nũndũ wa ũseo wa Safaricom Jitambulishe. Nĩwĩsĩ kwĩyandĩkĩthya na Safaricom Jitambulishe nĩ laisi ta kũvinyĩĩa 456 na ũyĩatĩĩa ũndũ ũtavw'a nginya ũtũmĩwe SMS ya kũmanyĩthya kana nĩweeyĩandĩkĩthya na Jitambulishe. Kuma vu nũĩthĩwa ũtonya kũ-upgrade laini na kwosa laini ũngĩ ũndũ wasya laini waku, yaani SIM replacement, kwĩsianĩa na andũ angangany'a kũmanya PIN number yaku ya M-Pesa. Kwoou, jitambulishe. Mũĩmi, ĩvinda ya kwĩyũmbanĩsya mbanda nĩvikie. Mbeũ sya kambuni ya Simlaw Seeds syĩvo nũndũ waku we mũĩmi wa kĩsionĩ kya ũmĩlonĩ wa sua. Wenda ũketha ngetha ta ngetha, vanda mbeũ sya Simlaw Seeds ila syĩkĩwe ũkunĩkĩli ikoneka nĩ sya kĩwango kya ĩũlũ, iseũvĩtw'e ũkesa ĩthĩa nĩsyosana na mũthanga kĩsionĩ kyaku, kũĩkĩĩthya nĩwaketha ũketha. Vanda mbeũ ya mbemba mũthemba wa DH02, na ethĩwa kĩsionĩ kyaku mbua yuaa yĩ mbaa, vanda mbeũ ya mbemba mũthemba wa DH04. Ĩngĩ ethĩwa mũũnda waku wĩ vandũ vambatu kana kĩĩmanĩ, vanda mbeũ ya mbemba mũthemba wa H513. Mbeũ sya mbemba kuma Simlaw Seeds nĩsyũmĩĩasya mũnyao, nĩsyosanasya na mũthanga kĩsionĩ kyaku, ikomĩĩsya mĩtutu na mowau. Mbeũ sya mbemba sya Simlaw Seeds syĩthĩawa na mũsamo mũseo na nĩsyĩthĩawa na ngetha nzeo vyũ. Wenda mbeũ nzeo ya ndakĩthĩ kana ndengũ, vanda KS20, ĩla nĩ ndengũ yendekete mũno, ĩkĩtaa ũthano ũthanwa sokonĩ, ĩvikaa na mĩtũkĩ na nĩyĩw'ĩkaa nesa vyũ. Simlaw Seeds Company, superior and reliable. We wamanya kana nthĩ yitũ ya Kenya no wĩso thĩnĩ avo wĩenda ũtethyo, ũkathi vandũ ũketwa mathangũ, ũketwa nginya mathangũ maingĩ, ũkakunĩkĩlwa nginya nzanzo ya kw'oko. Yuyu serikali yitũ ya Kenya yenda ũyandĩkĩthye ũkwate namba yaku wĩ weka, namba ĩkwĩtwa Huduma Namba. Namba ĩno ĩkotetheesya vala vonthe wathi katika nthĩ yitũ ya Kenya wĩkwata ũtethyo vate kweteelwa. Na ĩndĩ twĩkomane kĩlungunĩ kya wa mũkata, vala nĩ seso ya kũandĩkĩthya mwene nthĩ wa Kenya ĩkwĩthwa ĩyambĩĩa taliki 2 sya mwei wa kana kũvika taliki 17 mwei wa katano. Huduma Namba kwa huduma bora. Ũkamba ve kĩsese kya Mũsyĩ FM mwachota ngasi kĩnotomi nesa. Keyana ke mwathi, Mũsyĩ FM nĩwe kũtanĩthasya, meka ũsomethya, meka ũmanyĩthya, nĩ kĩsese kĩ mĩikwĩ mĩliku. Ũkamba ve kĩsese kya Mũsyĩ FM mwachota ngasi kĩnotomi nesa. Kwĩ mũthasya nduke na marangi, marangi ma nyamũ syonthe, me thiakanĩ wa Mũsyĩ FM, thome wa Mũkamba. Asante sana, asante sana, nzeve nĩ ya Mũsyĩ FM. Mbaki, mbaki. Kĩmo. Kĩmo. Awe, style ĩno ya nzw'ĩ nĩyĩsie kwĩkalĩe nesa. Na ĩno, nĩsĩ, style ĩno yĩtawa ata? Style ĩno ĩ, nĩ kĩvyango. Yo, vaka nzw'ĩ ũkethĩa ũkwana mũsele kũu. Ĩĩ, ĩsu style yakwa. Nakolile kwenzwa taku ũndũ wenzetwe. Nguno. Takomana mũndũ embĩta ya Soi. Takomana mũndũ embĩta ya Shoto. Takomana mũndũ embĩta. Vaingwa mũndũ mbee wile takwa ũyu. Nũndũ akona ũũ nĩ mwĩsĩ nĩ mwanamuziki, lakini ndio mũlilikana. Ndio mũlilikana nesa. Ĩndĩ nĩwe ũũ, ĩndĩ ndio weta, ĩĩ. Wavanga kwĩkĩa thimũ yaku. Ndio ĩsu ndĩ na myaka ningĩ mbee wa mũonza. Na koela ũvĩtũka vu. Ningĩ ndienza ngekalo, ikekalo. Nĩkathi ĩkatilatilangwa. Na ndũmena, nwĩsĩ yu nĩona andũ ma kĩsasa manzanĩasya. Syĩndũ ila andũ makĩaa, nĩsyo mendaa. Nona ita yu kaisye mamwana ave mamĩvulutwa, mekwĩkĩwa me matembũkangu. Ĩĩ. Na ĩthĩa tene yu nakilasya ngũa yĩ kĩlaka wĩthĩa onaku no wĩyaivwe nĩ ngũa mya wĩkĩĩte. Ĩĩ. Wĩthĩa kwanza wĩthi ũmĩthooa ndukanĩ yĩ ndembũkangu kũũ mau. Kũũ ĩũlũ wa mau ũu. Ĩĩ. Yĩthĩa mũikĩa kũtw'ĩkĩwa. Yu, namo meamba kwenda ju kũtw'ĩkĩwa. Basi. Haya. Andũ makĩaa kũkũa. Wĩthĩa mena kwĩwa ĩndĩ koĩ mũkũa. Koĩ na mbuĩ. Ĩĩ, koĩ na mbuĩ. Yu andũ maithi kũa, yani wĩpake nzuĩ yĩthĩa nĩ mbuĩ. Ĩkala mbuĩ. Ĩndĩ wathi yaku ya imbio naumisye. Ũkwasya nĩnyw'ĩte, wasya ũnyw'ĩte nyaũ? Wang'ũ. Wang'ũ. Nĩ wathi. Ai, weta nesa. Weta nesa kana nũtũmĩaa. Ndekũvitha. Na ngeka ndũmĩaa ngũtavitha. Ningĩ nũnzawa. Ĩsĩ naiwie. Kũvya ti ũthũku. Naiwie ve mũndũ ĩ. Mũndũ ũvĩsaa. Nĩ mũndũ ũvĩsaa kana nĩ mũndũ ũkyongaa? Ametho wĩthĩaa mailuta menda ũkuthũka. Nye njongaa. Ngũjonga ti kũthũka. Atingĩ ti kũthũku. Lakini kũvya. Kũvya. Akangi tũvosya maiki, ũtũtavye yu nĩ poeti. Ndũkavosye maiki ningĩ, ũvosya maiki ningĩ. Feeling ũletetasya nasyo. Feelings syangu syũkaa mana, ndeũkũvitha. Ndeũkũvitha, mwenge. Ũkũnaa wathi vaa Mũlolongo kwa Mwangangi. Iwe yo wauma vu saa siana? Ndiuma 6. Saa 12 kwakya? Ai. Itho yĩno ĩla yeyo ĩndĩ. Itho ĩtyo ĩla yeyo, nangĩ na wĩ ote ogwo. Na wĩ ogwo ogwo. Mũkũna Friday. Saturday. Nĩsĩ nĩsaa ũkosa ingĩ nĩvithĩte vuĩ. Ve ngitaa mwana tũsolo tũngĩ mwana nĩsaa kwona watwilĩĩla mwana ũkethĩa ĩ. Wona kala kasolo kali kailĩĩlawa kaũletethya. Niu, niu, niu. Mwana ũkakũlya mwana. Kake ũkethĩa wĩ vayo mũndũ asyaĩtye kolea ũsũnga. Kana ũkethĩa ũkona mũkũni wa ngitaa ũndũ. Yaani ngitaa yo, ĩndĩ ndonga wĩta mwaũ. Yaani ũkona mũkũni aikũna vayo ũkew'a wa mwendo mana yu kakũlya ĩ. Tiwona ndĩvu nao mũndũ mũka ĩ. Ngitaa ĩ kaũndũ kangĩ nengĩ na. Nũndũ amba ũmĩkũna na ũsitolo ũngĩ, na ũkamba ũmĩthingithĩsya ũkũnĩwe lithimu na solo. Wala ũkamba ũkalete. Tiu, tiu. Kamba ũkwatĩa ngitaa ĩsu nũndũ ĩ. Kamba ũngũnĩ o ĩsambo vau. Ĩno yakwa nũkwĩw'a yĩisama ta ila ingĩ. Nzeo. Ĩno yakwa nĩyaaie mũkũni. Nĩ nzeo. Nĩkĩ? Nĩkĩ yĩle nĩthĩa nĩ vaa nĩ na jokes. Nĩ nayo. Kambondi nĩ ũla wathi wauma ĩ. Jeni. Ai, Jeni. Jeni. Kĩtimba ve ũndũ kĩweta. Kĩanga. Kaka, kaka. Yu kĩu nĩ kĩkĩva? Ĩno G. Ũndũ wĩw'aa we, nĩw'aa we, weamba, rhythm ĩsu ĩkũta wũta mũnuka. Nĩw'aa wenda kwambo. Ndoto e telelu, telelu, ndoto e telelu. Tũlũndũle, tũlũlũ, tũlũlũ. Aeka mbongo nĩ rhythm, rhythm nĩyo namba ĩtene. Ndoto e telelu, telelu, ndoto e telelu, telelu, ndoto e. Ũguo nĩ nĩ kuna solo. Kĩaka. Nayo solo yu kwambĩĩa vala ũkwatĩlĩte. Aya, rhythm nayo yu. We! Ngai, isu nĩyo mwaka yakwa. Ve wathi ĩngĩ. Anoka kwa Mwangangi nĩw'aa wĩtinatinanga mũno. Wa wende. Mũkũyũnĩ. Mũkũyũnĩ ĩndĩ kana Mananja. We, wina, we, Oh, Mananja ĩndĩ. Ve wathi ũkavunge kwa mwana. Aiye, nĩ ta Nzisa. Nĩ Nzisa wa Mananja. Kana nĩ ve wathi mwana ũnũ kũna avu kakũlye, na yu akũna ta mwene. Ona ve kangĩ nela kũka vunge yu akakũna. Peter Mwambi Katungwa. Mwamba syonthe. Syonthe. Nĩsĩ mwana ũyũ saa ingĩ kĩlavu kĩkĩaa mũyo, wethe wĩ shabiki wa Kĩmangũ, ũkakwata kandosi. Ngwĩ vata na Manaja, kakwata kala kangĩ. Wĩka Mũkũyũnĩ, ũkaiwa kangĩ. Kativũi, akekĩw'a. Wayata, akekĩw'a. Kĩthungo. Wathi ũsu ndumĩte vau. Wĩva? Kĩu tikyo kya mbee nĩngĩ. Ũsu wĩva? Ndũmesye kĩtimba, wenjeni ndũmanthe kĩtimba. Ĩsu volume 2. Aiye volume 3. 4. Volume 4. Nĩ kenda ũkosyaĩwa yu wa Jane. Ĩndĩ mũndũ mũka nake ko wĩkũombĩkĩte ata? Ekalaa Kayole? Kana ekalaa va? Aiye, ũsu wathi. Aiye, ũw'o mwenge, ũsu wathi. Ai. Ndi mũndũ naona wili. Volume 4 na volume 5. Yes. Ona Kĩmangũ nĩwew'aa asya Marieta twakomanĩa minionĩ wambĩĩie wĩ sukulu nĩtũtia. Ona vayo Jane ĩngĩ ya volume 8. Amesya, nĩwaendie nakuo Mombasa. Esomesya Kĩmbato. Namwonia ũndũ, ĩla wamanyie ũndũ kĩthaw'a. Ona ndĩsĩ aye chips, ndĩsĩ aye kiata. Kyakusũka. Ai Mombasa. Wathi volume 8. Yeah, I'm very sure. Jane wa volume 4. Jane wa volume 5. No sio kĩamesya kĩtimba Jane wa volume nyao? 8. Esomesya kĩtimba Jane. Jane waendie nĩkĩ na ndwatie ũkandĩva. Akakwĩva chao. Wamwonyie, wamwonyie ũndũ plan sya gani. Ainia mũkatonywa maũndũ nũndũ. Kangũnĩe kativu yĩmwe. Na ndũkambĩe wingĩ. Aiye, nĩwĩsĩ vaa wĩthĩa no. Sawa, vai thĩna ngũkũna oyu. Wenda wĩva? Wonthe. Wenda wĩva? Ĩkyongete nĩthĩawa na mavulani. Ĩndĩ ĩsu no kinji. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya. Wĩlika kũu nĩ kenda wĩyũngamie waĩ mbandinĩ ya Yata. Ambĩie Malũĩnĩ. Wambĩie Malũĩnĩ. Kwamba ũtũsamĩsya Malũĩnĩ ĩmwe. Na wĩsĩ ũtosi maili. Ũsula ũkũko wa Malũĩnĩ. Wĩsĩ Malũĩnĩ. Nĩ Malũĩnĩ andũ maziate yani. Mpaka ũmbovie mbĩa, ndwekole, ndũmea ĩ. Ũndũ ndatheng'asya mũndũ mbĩa, iwe vithana kana wĩkĩa mũkũu. Ndĩkwĩa ĩ. Iwe serious, ũnona ĩla wĩthĩaa ũtumĩtie. Na wĩthĩaa ndwĩ na smile yĩ vakuvĩ. Ngai mũndũ aile kwona twothatĩte. Twotavwa ngũĩ. Maũndũ asu kota mendete na kũneena nenanga mũno. Wĩsĩ Malũĩnĩ kethĩaa kailu. Methĩaa ilu kona ko kũthatĩe. Kumbe nĩ maumbilo na wango ndi ũndũ. Kamba ũkũnĩa Malũĩnĩ, yĩmwe Malũĩnĩ ve ũmwe na ĩvata na wa Malũĩnĩ, wa Malũĩnĩ, Malũĩnĩ. Bandi ya Malũĩnĩ, tũlĩ tũtĩtĩ. Tũndũlĩtũ, tũlĩ tũtĩtĩ. Ĩndĩ sino kinji bado. Mbona mawathi asu nĩ kwa lavu ũkethĩa mati kũka. Aya, tũlikwe kwa Keni wa Maria. Ivo nĩvona ekalangile, na nĩvona avĩĩkĩ, wathi kuma vu. Wethĩa nũkwĩw'a wĩyĩaminĩte, ona wathi kwambĩĩa mbandi yaku ya mũsyĩ. Lakini ve kĩndũ ngwenda ũkosoa. O kĩnini na ti kya kĩvũthya kana whatever. Twasye, ve Ngai nena nĩ mashambiki. No syaw'o w'o, lakini nye ti syaw'o kwa kwana. Ata? Okay. Wathi wa mbenga na vwitina. Nengete Keni ndaĩa mpaka ũmũnthĩ. Nũndũ kuma, twasye kuma Kiana, na Keni kũsyoka ta vwitina. Wathi nĩwavũthĩtwe mũno, mbenga, wathi wa Kĩkamba. Na kyeni nĩkyumĩlĩla Keni wa Maria. Keni nĩwetie kĩndũ kĩkilyĩ kyeni kya mbenga. Kwĩthĩa wamũsisya kũvaa, kũkuvĩ, ona wathi stage. Ĩĩ. Okay. Lakini, andũ maasya, nĩkosoa vau. Andũ maasya, ai wathũkũmie Yata, wĩ mũkalĩ, nĩkwĩthĩa nĩwathũkũmie Yata. Wavundĩwa Ken, wavundĩwa wathi wa Ken. No. Ken ndandĩka kũlũtũ. Kĩu mbee wa ndũkumia vu. Kĩu nĩkyo ngwendaa Mumye akili ĩsu kwasyu. Nĩ sawa, kwasyu no sawa. Akwosaa nũndũ wĩ mũndũ wĩna talent. Nĩsĩ, nĩ kenda mbandi yake ĩthwe ĩũngamĩte. Lakini nĩngũkambĩa, ũndũ numia ata, nũnavundiw'e wathi nĩ Keni ata? Twasye kĩla Keni. Kana nũnavundiw'e Keni, no maima ngelekany'o, no ngelekany'o. Kana ũnamba twa mbandinĩ ya nganya, mbandi isu ĩnaũtethisye mũno. Na kyaũ? Wona etha mbandi isu nĩ kali, ĩmantha mũndũ mũkali. Nĩ kenda ĩkale standard ya kyaũ? Lakini twantha kwĩthĩwa yu ũkeni, kĩla weekaa mũno ũkethĩa maũndũ ma wathi, ona kũvanga, ũkethĩa maũndũ angĩ, yu eka talent, eka talent kũkũna. Wĩthĩa nĩwamanya ĩka mũndũ onje ngeitinĩ nĩwendaa ũmwe, wĩna lisiti buku. Ũkethĩa na mpaka kĩtawara kĩĩ kya ũkyavĩa mni. Mbandinĩ yaĩle kũkosa syana. Waĩle kũ keep time. Mĩio yaĩle kwambata. Yĩthĩa nĩwavundĩsya syĩndũ ingĩ o sya kĩsomo. Eka ĩ talent. By the way, no point we. Nĩw'o. Na nĩwĩsĩ nayo yu ĩ talent wasyoka wamyongela ũngwana. Nĩw'o. Syoka ũkethĩa wĩ mũndũ ũngĩ mũseo mũno. Nĩsyona yu kwĩ andũ angĩ me talent nzeo mũno vyũ. Na nũndũ wa kwĩthĩwa na ũngwana, mũndũ emena kwĩta mbandi ĩno. Ndesĩ kana nĩkũkaa kana ndĩũkaa. Mooka mewaũka meamile, mayĩsĩ kana nĩ wĩa. Meona kũstarehe. Lakini yu kwa Keni wĩthĩa, woka ũkethĩa nũkwonywa kwa kweli vaa tuoka job. Ũkĩte wĩanĩ nĩw'o. Ĩthĩa no ambana. Mpaka ũmũnthĩ. Ona kuo mavu wĩthĩa ũkendaa kũvangĩthya ũndũ wonaa mwe kwa yata. Kũivangĩthw'a. Shabiki mbene nduvĩthasya mũndũ mbao. Saa ingĩ nũndũ nũkwendekela naku akũĩe twĩlĩ tũtatũ kamwe. Naku wĩũlwa, shabiki ũsu nũthũkũmie kuma Monday to Friday. We okĩte oya mbesa ila ũthũkũmie. Pema, chumba kĩima. Naku we, wĩ wĩanĩ. Pe madam na nĩ wa kanisa. Wĩtwa Felista Peter kuma Kasũngũnĩ. Embea eva, na nĩ wa kanisa. Embea ve wathi waku ĩvata naw'o wĩtawa Kasungwa. Inya Mose ĩvata naku Kasungwa, ĩw'a mũyo, uwe kĩndũ wakwa mbaki. Inya Mose ĩvata naku Kasungwa, ĩw'a mũyo, uwe kĩndũ wakwa mbaki. Wĩ kĩndũ wakwa, kuma Kyanzavi matu. Naĩ wĩsĩ nesa ĩwonie nditwa mbũi. Wĩ kĩndũ wakwa, kuma Kyanzavi matu. Naĩ wĩsĩ nesa ĩwonie nditwa mbũi. Wĩ wakwa. Wĩenda kyaũ, ũmanye wĩ wakwa damu. Onethya kyaũ, ũmbĩtye ngũne zawadi. Wĩenda kyaũ, ũmanye wĩ wakwa damu. Onethya kyaũ, ũmbĩtye ngũne zawadi. Manya nĩ wĩa, ũnaĩ mwingĩ my dear. Ndikwenda kwakwa, nĩthĩwe vaasa naku. Wathi ũsu tũmekie o tũendee o kidogo, lakini ũndũ naona masaa masembete ũkuthũka, ũkuthũka. Principal Mũtũa Mwanaana, mbengethesye ekae yu tũmwĩthukĩĩsye nesa na mũsyaũ akũnaa wathi ũkilĩtye nesa mũno, ndũema ũsũnga wa mwĩnthĩa stage. Na ĩngĩ akambĩa wĩthukĩĩsye welekele Kathonzweni kwa Matinga, kwa mwalimu wĩtawa James Mbiti, kwa Mbaa Mbiti nĩ mwana wa your late brother Samuel Maingi Nzioka, ũla ũkũtwaa Joy, Joy wa Mbaa Mbiti, kambĩa nĩũkethesye onthe ma Mbaa Mbiti, OCS Mbiti, Bwana Kimindili, na onthe ma ĩtheo yĩu. Katwambee kwĩw'a makaĩ ũtũme ũkwĩa vaa, nthĩ ya methukĩĩsye nzeve ya mũsyĩ. Nĩ saa ya mathengethenge, ngũi sitũ sana. Halo? Ithenge, ithenge. Asante. Yapo. Twĩneena naũ? Twĩneena na Marashi Pemba. Ehe. Mombasa, Mikindani. Mikindani, Mombasa. Ndongere mzee mũno. Wagethio. Kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩmwe ya kuutu kabisa. Ĩĩ. Aya, nĩ ngũkũlya yu. Wa mwamba ndi kwa ngelekany'o, yu kuna kwa Mwangangi Friday, Saturday. Nũĩsaa ũvanga wathi wa Mombasa, ũwanza wa Ũkambanĩ, ta yu nĩsĩ Kĩsasĩ, Mananja, Kĩmangũ kaa ketawa Kĩtũũ, Kyemba, mekũna Mombasa. Yu nũĩsĩ nĩkala vandũ vamwe ũkethĩa mashambiki ma ũkũnda, ma kũndũ kũngĩ no ma ũkũmisi. Okay. Ĩsu nĩ ĩvinda, nĩ lĩvu nĩ ĩvinda. Na nĩngwĩsa kũna ndanzi. Na mwenge ũw'o wa w'o. Ndambĩte ũlika connection. Twasye ndanĩ na mwaka ũvu connection. Vaingwa vandũ, ndĩsĩ nĩ kũndũ kũnini mũno ndakũna ndanzi Ũkamba, band ĩno. Yeah. Ndanzi, live. Kĩbwezi kĩĩ kyonthe. Kĩbwezi kyonthe. Mũtomo ũyũ w'onthe. Mũtomo w'onthe. Mwingĩ w'onthe nũũ. W'onthe nũũ, mpaka Garissa yonthe, Taveta, Mombasa ĩsu. Yeah. Lakini band ndenthi. Yu akũnaa yĩ nthĩ. Ai, ikotambatĩte ndoeka ngũtavye. Na nĩngĩ nĩwakethie mwana wĩtawa Boniface Mũteti, mwana wa Mũvĩvĩ. Ethĩawa vaa Safari Park. Okay. Jiji Nairobi, wĩte ngalĩko sya Kalakala, kambĩa nũkĩthi sana. Okay. Damaris Nduku wa Kĩtonga, ngalĩko sya kwa Ruben Mbea, ũsindi mũsindie mwakũna kula, kambĩa ngethesie Tumbako mwene, wakethio Katetu mwana asio Nguvĩ, ũsu atwaa mbasi sya Tamidi. Naketheka. Nzeve ya mũsyĩ, hello? Hello. Ĩĩ, wa mũkata. Nazo yo Mwanga Mwanja. Ĩĩ, twĩnena nau. Na Mũlo wa Mwanja kuma Tulani. Ĩĩ. Ai, mwana ũcio esa ndee nesa. Wenda out nĩekeva? Andi nĩ Kĩmangũ. Kĩmangũ kĩva? Malia. Kamũtine Malia. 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 Kamũtine Malia vanini. Mwendwa Malia. Isu ikija. Mwana kwa njingita ndio ya kwemba yo. Alo? Hello. Ĩĩ, twĩnena nau. Mwanga we. Ĩĩ. Yako nĩ. Wanda. Ĩĩ, tũkwĩw'a, twĩnena nau. Nena mwana wala uza Mwingĩ. Mwingĩ va? Hello? Mwingĩ va, maana jana hello. Ngelete moja mwana na mwe yangu nĩ mũndũ wĩ Mũnyonjo, Christopher Mũnyonjo wa Kĩmangũ. Kĩmangũ? Ĩĩ. Twaenda. Tululu, tuli, tuti, tutululu. Isu nũlikaa isu. Kamasamĩthye. Tulunditi, tindiridu. Jau. Oh. Yanga. Pani kilasinĩ, alo? Ĩĩ, mũndũ Mwanga Mwanga. Nena nake nũndũ nũnũkwĩw'a. Ĩĩ, ndutine mũsyao sana. Watinawa. Natina. Ũnene na kĩng'ang'i baharini kana mũkwata wa Kalemba. Mũna ũsu ĩthĩawa wĩ sawa kabisa. Ehe. Ĩĩ, nũtheevaa kĩw'ũnĩ tũkwate nesa. Mũũmbany'e yu mbandi nĩyĩsie kwĩtw'ĩĩkany'a. Mbandi nĩyambatie vyũ. Mwĩ avika ĩtooleka oou. Akwaithye wathi nesa nĩwe nĩo vaa nyũmba. Sawa, sawa, nzeve nĩ ya mũsyĩ. Alo? Alo? Ĩĩ, wĩw'a ata Ngai? Nesa vyũ. Twĩneena nau. Ũneena na Mũtuku wĩsĩie Kyonda. Ĩĩ. Ĩka yu nĩw'o yũkĩte nesa vyũ. Nĩyavĩĩe tene yĩ? Nĩyavĩĩe kabisa. Ĩĩ, we, wĩtawa ata? Alfred Mũtuku, aka Kyonda, va, yani jirani wa Katetu. Oh, Makĩndũ? Va, va, ya kwa inyake Kateiko. Oh, va kwa Kavĩsĩ. Ene vau. Nĩwakethie mwana wĩtawa Alex Ĩvũtha. Naketheka. Wa Kenya Power. Ndĩsĩ kana nũmwĩsĩ kwa Kĩtui. Ĩkae promote ya mbandi sana. Yes. Saa 6 sya mũthenya Katambanga. Iĩmanĩ, myandanĩ, ndumonĩ, weũnĩ, tũkatw'ĩkwe nĩ ũkanga. Nĩ mbuluti ya maũvoo kwa ũkuvĩ mũthenya na Mũsyĩ FM. Nĩnĩtawa Mbuluti na Boniface Mwasya. Nĩnaũthokya mũndũũme ũmwe nĩwethĩwa oaiwe kĩsesenĩ kya ũtandĩthya kya Kateki ngalĩko sya Kaluluĩnĩ nthĩnĩ wa kĩsese kya ũtandĩthya kya Matuu, sub-county ya Yatta, kaunti ya Masaku. Maũvoo ma volisi measya kana mwĩĩ wa mũtũtia nĩwĩtonyangĩtwe mavinda atano na kavyũ mũongo, mavinda thanthatũ ngingo na ĩvinda yĩmwe mbaunĩ, na ĩndĩ maũteme atano maliku ma kĩvanga mũtweni kwake. O ĩngĩ mamutha ma ũsyai ma mũtũtia mayĩĩ vo. Mũyũmbe wa kĩlio yũmbe kya Tiaty William Kamket yu nĩweekĩa wia wa kũthangaasya ene nthĩ nĩ kenda makwate maofisa ma silikalĩ ala me na maũndũ ma ũlũsani kethĩwa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta Ndĩatĩĩsya ndeto syake kwosea matambya ma kĩmĩao ala onthe maminĩte kũkonanwa na maũndũ ma ũlũsani silikalĩnĩ yake. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga, Charles Kibiru, nĩwatwaa mũtalatala mbungenĩ ya Senate nĩ kenda kũsiĩĩa silikalĩ sya kaunti o na silikalĩ nene kũkwata ilovia o na syĩva nginya mambe kũminũkĩlya mĩlati ĩla yambĩĩiw'e na ndyaaĩsya kũthela. Executives in counties have neglected the role of making regulations. They execute and then they make regulation later. It's wrong. They need to be warned on that. They must do regulations that guide them in performing executive duties. Secondly, county assemblies should also not forget their role in terms of scrutinizing, passing or refusing to pass those regulations. And the capacity to do that needs to be increased. We need budget. Na ĩndĩ saa 7 syavika, nĩngũkũmbanĩsya kana Alphonse Nzomo ambithye na kĩlungu kĩ mwanya ĩũlũ wa ilovia ila ikolanaw'a kuma kwa maloli ala makuaa kĩthangathĩ ngalĩko sya sub-county ya Yatta, kaunti ya Masakũ. Na ĩndĩ ilovia isu iitwawa nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Nũkũtũelesya ilovia siendaa va, na ĩndĩ nĩ ũkũlyo wĩva ũla ũminĩte kumw'a ĩũlũ wa kũĩkĩĩthya kana ilovia isu syaendeea na ũsũvĩwa. Nĩtawa Boniface Mwasya, syavika ĩngĩ saa 7, nĩũka na maũvoo angĩ o ta aya, ĩndĩ kwa ũliku yu tiwa nesa. Mũlute na Boniface Mwasya. Yĩĩ Mbuluti ya maũvoo kwa ũkuvĩ mũthenya na Mũsĩ FM. Kĩsese kĩla kĩmanya itona ithama. Ithama. Kĩsese kĩla kĩmanya itona ithama. Mũsyĩ kĩsese namba ĩmwe. Kũmũthũĩa Mũkamba. Mũkamba. Kĩsese namba ĩmwe. Kũmũthũĩa Mũkamba wa kwitũ. Kĩsese kĩla kĩũthusya na kwongela Mũkamba ũmanyi. Kĩsese kĩla kĩũmũtanĩthya na mbathi myaki myaki. Ĩna kwongela Mũkamba ũmanyi. Sinda mamilioni ma mbesa kwĩsĩla Jipange na Viusasa. Nĩ laisi. Ve nzĩa itatũ sya kũthaũka na kwĩkwatĩa pointi. Enda kwa Lipa na M-Pesa, ĩkĩa paybill namba 724177, andĩka namba yaku ya simũ tayo akaunti namba yaku, na ĩndĩ ũyĩĩva silingi 10 syĩ syoka. No ũtonye kũthaũka ũitũmĩa app ya Viusasa simũnĩ yaku. Enda kwa menu ya Jipange, ĩva silingi 10 na ũyĩloela video ila wendete wongele mwanya waku wa kũsinda. Nzĩa ya katatũ, vinyĩĩa *487# ũitũmĩa mũthemba w'onthe wa simũ ya ũkua na kw'oko, na ũyĩĩva silingi 10 syĩ syoka. Tanĩthw'a kwĩsĩla Viusasa na ũikwata pointi syaku. Ve silingi 100,000, milioni 1, na mũthĩnzĩo mũnene wa silingi milioni 5 ila syĩũsindanĩwa. Thaũka maita maingĩ ũndũ ũtonya, waĩlye ĩvuso yaku ya kwĩsindĩa mamilioni ma mbesa kwĩsĩla ndĩvi ya silingi 10 syĩ syoka. Jipange na Viusasa. Huenda umepata SIM card mpya saa hii, lakini umejaribu na huwezi kukumbuka PIN na PUK yako. Usishtuke, unaweza kutumia sauti yako kama password yako ukiwa na Safaricom Jitambulishe. Jisajili kwa Jitambulishe leo kwa kupiga 456 kunakili sauti yako. Utapokea SMS ya kuthibitisha. Kwa Safaricom, sauti yangu ndiyo kitambulisho changu. Hii hutokea, unasahau PIN namba yako na PUK yako, na kisha SIM card inafungwa. Ukiwa na Safaricom Jitambulishe, unaweza kutumia sauti yako kufungua SIM card yako iliyofungwa. Piga 456 kunakili sauti yako. Utapokea SMS ya kuthibitisha. Kwa Safaricom, sauti yangu ndiyo kitambulisho changu. Je, umesahau M-Pesa PIN yako tena? Jisajili kwa Safaricom Jitambulishe leo na uanze kutumia sauti yako kama password yako. Piga 456 kunakili sauti yako. Utapokea SMS ya kuthibitisha. Kwa Safaricom, sauti yangu ndiyo kitambulisho changu. Nĩwĩsĩ ndwaĩle ũtavya mũndũ w'onthe o na ethĩwa nĩ mũthũkũmi wa vengi namba yaku ya pini ĩla ũtũmĩa kumya mbesa akauntinĩ, password yaku, kana kũnengana ũvoo waku ĩũlũ wa mbesa syaku. Woona wakũnĩwa simũ nĩ angangany'a ala mavenaa andũ mayĩtw'ĩkĩthya nĩ athũkũmi ma vengi, kũna simũ na mĩtũkĩ nambanĩ ĩĩ, 100, vate ndĩvi o na ĩmwe ũitũmĩa laini waku wa Equitel. Ĩngĩ, no ũkũne simũ nambanĩ ĩĩ, 0763100100. Kwa ũvoo mbeange neena na vengi wa Equity. Ũkamba ve kĩsese kya Mũsyĩ FM mwa kyota ngasi kĩnotomi nesa. Kwĩ mbũta syĩ nduke na maangi, maangi ma nyamũ syonthe me thiakanĩ wa Mũsyĩ FM, thome wa Mũkamba. Nzeve ya Mũsyĩ nesa nĩ wĩsĩ ĩthĩa yĩ ya top wire, top 10, top 10. Na ningĩ, Nũndũ nĩona masaa masemba. Nĩngwenda ũkwĩta kũu mũthenya ũngĩ ũtulumĩlye kĩnze kya masaa vakuvĩ elĩ. Aiye, nĩw'o. Na lakini nĩngwenda wambo manenga namba. Ve mũndũ ũmanthaa mbandi ĩno, atonya kwĩsa ũkomanĩa namo vaa, ĩsa ũkwona vaa, ĩsĩ yu ũketĩwa kĩnze nĩngĩ, kwa ngelekany'o mũndũ wĩna mũvingũo wa nyũmba, mũndũ wĩna kĩlavu kyake nũvingũaa, kana mũndũ wĩna kyathĩ kya mũthemba, na ikwĩa mũsyao nĩwe ngwenda. Studio wa make arrangements vaa kwa Mwangangi Mũlolongo ĩ. Ĩ ũkamba ũthi ũkose ia nũndũ ia waĩlwe no mũdungo tũvesa tũini, onethĩa no 100,000. Aiye, nĩw'o. Ũkamũseũvĩsya kyathĩ, ũkamwĩkĩĩa malaa. Twamba ũmanenga namba ya simũ. Ĩĩ. Ndio. Namba yakwa nĩ 0726. 0726. 694. 62. 694. 694. 228. 228. Yes. Tũmatũngĩlĩle ĩngĩ mbola kwĩ andũ makwata syũ mbola mbola. 0726. 0726. 694. 694. 4. 228. 2, 2, 8. 8. Ĩsu ti ya kĩveti. Ĩsu ti ya band manager. Ĩsu ya mũsyao. Nĩ ya Mbakĩzi. Ĩsu nĩ ĩla yĩtawa One Way. Haya. Seven ya Mũsyĩ FM. Ndeto yaku ya mũthya kwa mashambiki sugu, kwa mashambiki ndamu, ala makilasya meew'a Mbakĩ, ala makilasya meew'a mũsyao, ala makilasya meew'a kĩmoo, ala makilasya meew'a waũkoloka itandani, ala makilasya meew'a yĩvanatia. Ũkethĩa meew'a mayenda kũũka mĩtwe ĩkavyũva. Ta ala me Steve Kĩvuva, na Kakonjoi, mũndũ wĩ Jimmy. Ndio. Mũndũ wĩ Mũlei, Lembes Mũthama. Na ĩndĩ ndiũlwa nũngotea kĩveti kya kĩkayundete tiwo. Ĩĩ, aiye, wa. Ndinĩkilikana kĩtawa Pascal nĩ Mwelo. Nĩ ivĩsĩ itatũ. Wambua, Kasele na Bosco. Ndwasya kaĩlĩtu. Aiye. Na nĩw'a wĩte mbutĩka. Nĩkĩ? Ũsu nĩ Ngai. Na ũkethĩa ũsyaĩte twĩlĩtu tũthei. No sawa. Nĩngwe kana kathũku. Neena nesa. Ũw'o. Kĩveti kĩkwĩthukĩĩsye. Ũw'o. Kĩkwĩthukĩĩsye. Lazima kĩthukĩĩsye. Me vigilant mbaa kwa Mbakĩ Mbakĩ. Ĩndĩ na ũkũlya embe wekeangĩie kĩlavu ata nĩw'aa wĩ kĩlavu. Kyaku kyaku mbene. Yes. Ata mũsiki matwĩkaa maĩsĩ management, maĩsĩ kyaũ. Ningĩ, ningĩ, na Vigilant Kĩtui va? Vigilant Kĩtui Kyangunga. Soko wa Kyangunga? Soko wa Kyangunga. Home ground. Wĩkĩte ũkomboa ũ mwako? Nĩkĩte kwakwa. Mwako nĩ mwako? Mwakwa. Plot yaku? Yes. Mwako nĩ waku? Na kĩlavu yakwa. Wĩa nĩ waku? Athũkũmi maku? Yes. Ai, mwana muziki ndesi. Wele nĩkĩ? Ndikũkwalĩka kũzua mwei. Ona kwanza ndina ndanzi Vigilant matukũ 14 ya kũya mbũi ya sherehe. Vau Vigilant. Nĩkũkũlya ĩ. Nĩna makũlyo elĩ. Kũlya. Ta wĩ mwana muziki. Ĩ mbesa waumisye va? Na akili waumisye va? Nũndũ mwana muziki itha ĩ mbesa ndena syo akakwata mbesa ĩkĩa kĩlavu ta mũsyao. Ũkasyoka ĩngĩ ũkethĩa ũ mwana muziki ndethĩa aingĩ. Maĩthĩa nde akili ĩsu. Esi mbandi akakũna ate kaseti na ĩla ĩngĩ ithi akakũna wathi. Ona Geoffrey Kavoi nũkwĩsĩla vo. Nũkwĩsĩla vo Vigilant. Na nengĩ, o ũndũ nakwatie mbesa. Mwenge nĩwĩsĩ kũkũna wathi kwĩ mbesa. Kĩlavu no wambe ona volume 1 yakwa ngelekany'o. Isu syo mbesa keka na ise ndi record wathi. Nĩ kya business. Okay. Volume 1, kwa kube album ele kwa ngili ta, twasi 50,000. Mwenge wendo mini wena 50,000 ndwambĩsya biashara. Nĩ lazima wambĩsye na 100,000. Mũndũ mwa building isu nakie tene. Ndũmenaa wĩ mwana muziki ĩ. Ũkekĩa kakĩlavu ũkew'a ĩ, kakĩlavu kau kau naku. Wĩtasya suvomu ũkew'a nĩwathela lati kĩlavu kĩngĩ kĩmbe. Ndũkew'a. Wĩthĩa wĩmenaa ivo. Ndũkew'a. Ũndũ mwana muziki ĩvange sito yakwa na ĩlethĩa na kĩlavu kĩnene kĩũvĩngĩsana na Mwangangi na Mũli vaa Mũlolongo. Nya mbe ndiaĩkĩa kĩlavu nĩsindane na mũndũ. Ndiaĩkĩa nĩsindane na mũndũ ĩndĩ. Lakini mbete kaivasa. Nakyo, o ũndũ mbandi ya Mbakĩ, Mbakĩ ĩkaivasa. Na yumĩte vaasa mũno. Mbandi ĩsu yumĩte vaasa mũno vyũ. Nĩwĩsaa ũthi ũkũna wathi kĩlavu kwaku? Ningĩ tevingwa mana twaĩ Kasau ndaũka. Lakini wamũthoketye? Namũthoketye. Lakini ndaũka, na ndiamwĩw'ĩa ũndũ ta mũndũ. Ndakwĩa na pole. Mbandi naĩ solo sita. Mũndũ wĩ mũsomesa. Na taĩ na mbandi karibu mũonza. Na wekea mũndũ, wetaa mũndũ, yani, wekea voice ũtavĩtye mũndũ kana ũtamũthoketye ata? Ndiambo, vaingwa mũndũ namba wĩkĩa ndamũthoketye. Na nĩilyĩ kũkanga ata? Nĩwe wĩsĩ, naĩ na mpaka athũkũmi make. Onthe, athũkũmi make mokie onthe ala mwinaa namo. Ang'engĩ, nye ndiakw'a. Ici syathela ũu ethĩa ĩ? Syathela. Mayaneena ĩngĩ ĩũlũ wa waemie ũka nĩkĩ? Yaneena, na ndangũnĩa mbĩa, apologize, lakini vai ũthĩna, ndiaona ũndũ. Amanyana muziki mekalaa oou. Tikalaa ũu. Lakini nangĩ, tikavangwa ĩngĩ na ayũka weka. Pe makae kwenda ũtambũa yuma nzeveni wĩthĩe. Ala angĩ wĩthĩa mola. Ona kau nĩ aingĩ mũno ũkethĩa. Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ mana, ũla wola ndeke. Ũla wola ndeke. Ningĩ nĩtambũa mũndũ wĩtawa Kavoi, Geoffrey Kavoi, Stephen Kĩvuva, Base Commander, ena Julius Mwema. Na ũla wola, twĩkomanĩa connection wĩ o Kĩnzeni, ũla wĩ vakuvĩ. Na ũla ũngĩ wĩ vaasa, akwatĩe mbandi ya Mbake Mbake. Ona soko mwe nĩsyew'ĩte ũu, kwĩw'a mũndũ wĩ mũlolongo mũtangĩli. Nengĩ teyasya, ũla wola ũnokwĩw'a nĩ mũshambiki yakwa na nĩsĩ nĩ mabeste maingĩ vyũ metalĩka va. Ũkava ũkethĩa nũlilikanĩte mũndũ, nũetelete kũlya yĩ ũsũngĩa ata, ndũsĩ, wĩthĩa. But these are all ũkolo, ona kĩveti kũla. Mapera e Mombasa, nĩtie ngũnĩa simũ, nĩwie mwenga yasya, aya, mũndũ ĩ mũtumĩa ũngĩ mũnana mũno, wĩtawa Mwendwa Mwanzĩa, Festus Mwendwa Mwanzĩa, Mombasa. Ani, nĩ mashambiki maingĩ na nengĩ, ũla ũla, andeke, na nengĩ mwĩ makai makwa. Onakwa nĩngwĩsa ũka. Sawa, tiwo? Noka ũnenge ngita ya lithium na mbeu athe. Ĩtakũka, nĩngwona ngwĩsa kũnenga. Nĩngũnĩthie kawathi ke laisi. Tũpai thĩna.